Consolacion, Consuelo Barreta sa DCP. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Uy, nagbagsak mga tugang suuran adi. Nagbagsak suuran. Anyway, pampakuan lamang. Lipot-lipot lamang in the morning. Ano, Jing? Nangalas ka, Jing, kansa ko yung gunting ko niyan, Jing. Ano, nagparulok-ulok ka, Jing? Ano, Jing? Nagayunan ka, Jing? Nagayunan ka? Nagayunan ka? Ano naman ngayon na taraman ko ngayon? Sa ano ngayon sa nagunting ka? Nakyutan ka, Jing, kang gunting ko niyan, Jing. Hi, hi, hi! Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Magandang morning, Pilipinas. Morning, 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 good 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 morning. Magandang morning na. Hi, hi, hi. Uy. A week before mga tugang the Holy Week. Hello. Simana bago mga tugang kan sa tuyang Holy Week. Ngunyan pong alaw. Kaya po kita gabos, kita gabos mga tugang magsarabay-sabay sa Lunes, ano? Ang palaspas, Jing, sa 28, ano? 28, Pam Sunday, tama? Pam Sunday? Tama di? Pam Sunday, Sunday, ang Pam Sunday, ano? Good morning, Tabi, amigong Chito Baldo, former City Councilor of Legazpi. Good morning, Tabi, bossing. Sabi ni Pading Ray Romero, hali nga pa din sa Zacarias 7:8 hanggang 10. Itinataw nindo nin kagurangnan ang mensaheng ini kay Zacarias. Haloy ng panahon, itinao ko ang mga pagbuot na ini sa sarong banwaan. Papangyarihon nindo ang hostisya asin magin mabuot saka mahirakon kamo sa lambang saro. Dahil nindo pag-apihon ang mga balo, ang mga ilo, mga dayuhan na nag-ierok sa kaibahan nindo. Ang mga dukha, day kamo mag-isip nin maraot sa indong kapwa. Talaga. Talaga. Yung mananggada na pa din. Good morning, Tabi Pading Ray. Yung mananggada din. Yung mananggad. Ang nakasurat talaga mga tugang sa Biblia. Pag sinunod ta, magkakanigo. Maaday kitang problema. Life is beautiful when we make a difference in someone's life. No matter how insignificant it may seem, the smallest gesture sometimes means the most. My prayer, God bless you. Yes, Sabi ni Sir Ben Senita. Good morning, Tabi, Sir Ben. Diyan sa Binanuahan, ang principal po ng Forbes Academy. People never lose hope and faith in the Almighty, especially in this very trying time. Mankind is on stage 2, the deadly COVID-19, but trust our Creator. We will survive. Sa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Sabi po ni kapatid na Dan Orense. Sabi man ni kapatid na Noel Manalo, nata may upawon paman arog kaining bukta. Pipa, ini pati Noel Manalo to sunta ka na. Pipa surusid, pipa trotriman sa nakidiit. Bagay ano, Jing? Bagay, Jing? Dan nagsimbag sa kuya, ulok-ulok sa na si Jing. Nag-ulok-ulok sa na si Jing. Pagkabarnar niya ito, mga tukang sa Technical Department, si Chief Technician Ramer Tanay. Magandang morning, Pilipinas! Oy, sa mga birthday celebrators dyan. Birthday, mga birthday celebrators, i-text na po in the morning. Sa tuyang mga buena manong informasyon. Buena Manong Barreta sa Morning Hirit. I-text na po mga tugang sa indong mga istorya, sa indong mga greetings, sa indong mga greetings. Sus ko, mga buwan naman ng istorya sa Morning Hirit. Rogado ang mga healthcare workers sa National Capital Region.
matindi mga tugang ang kaso kan COVID-19 sa NCR. Ano ba yan, ha? Iso, maray nga nito, nag-istrikto man kita digdi, ha? Sa probinsya Canalbay, mga tugang may interview ta daw si Dr. Cedric Daet, ha? May mga panibagong, may amendment naman sa restrictions niya to, na inot nang naipost ninda. Si Mayor Rosal, nailingko man sa post kasahapon, mga tugang nakatala na magsunod ang lokal na gobyerno kang Legazpi, may kinaraman sa naging direktiba kang Provincial Government of Albay. Sa iyang Facebook post, sinabi ni Alcalde Noel Rosal na sa restrictions na ipinapasunod kang probinsya, na masunod ang lokal na gobyerno kung kaya magiging maigpit mga tugang at mga border control sa probinsya Canalbay, mga border control, mga tugang sa iba-ibang mga lugar, hindi po sa Satuya na palibot, sa mga Partekan Agos, sa Pulangi, sa Maytiwi, sa may iba pang areas na pwedeng laogan, mga tugang din mga persona, hali po sa ibang rehiyon. Ang lakdang kang provincial government, iyoan maperbintaran ang paglaog kan mga persona na hali sa NCR, asin sa iba pang lugar, naharalangkaw ang kaso. Sinabi man ni Alcalde Noel Rosal na ang lokal na gobyerno nakatalaan na magsunod may kinaraman sa sinabi ng bagay. Kung kaya siya tinawanin doon, na sa paagi kay ni mas lalo daw na mas mapapakusog mga tugang an sitwasyon sa Satuya tabi na kapalibutan. Mientras tanto, nagkaiga po din sarong dagdag na kaso ng COVID-19 ang Legazpi City. Ini po sarong taga-barangay 20 o kaya bunot. Taga-barangay bunot asin sarong empleyado po mga tugang kan gobyerno. Mientras tanto, mantinido po na nakakuha na. Mantinido mga tugang na naka-lockdown, ha? An mga opisina po kang sandali na kuang ko siguradoon ko lang at napildit sa kuyang na pagalon talaga pagkuha na di pag mga high-tech na puro na pindot-pindot. Puro na mga tugang pindot-pindot, sa tuya mga tugang na mga ay na nga nito. Ang Don Bosco, Don Bosco, mga tugang school diyan po sa Bangkiruhan. Ipinag-lockdown ini kan na lokal na gobyerno. Tusog sa naging Facebook post ni Alcalde Noel Rosal, mantang kasarabay mandigdi na naka-lockdown ang DepEd. Ang DepEd, mga tugang Legazpi Division, de ko lang aram kung ma-resumir, kung na rin ma-resumir, mga tugang an sinabi ng mga opisina di gobyerno, pagkatapos na magpositibo nagkakapiran ng mga frontline workers, ang mga nagsaro sa mga empleyado, kanap nagunambitan niya tong opisina di gobyerno. Padagos mga tugang ang vaccination program kan lokal na gobyerno. Ini pa nagluwas sa ginibong entrevista kang DCGB News kay Dr. Fulbert Alec Heliego para mga tugang masundan ang ginibong mga pagbabakuna sa mga frontliners na mga health workers. Sinabi niya na magpadagos ang lakdang para ini po mga tugang mas mapakusog asin maibitaran ang padagos ng paglakop kan COVID-19. Okay, alas 5:20 na ha. Oni po mga tugang sa latest post ni Alcalde Noel Rosal. Sabi niya, to clear lang tabi sa ilinabas na executive order ng LGU Albay para tabi sa gabos na types of inbound travelers by air transportation.
required ang negative RT-PCR antigen saliva test not more than 3 days or 72 hours upon arrival at the Legazpi Airport. No quarantine or other documents required. Effective Monday, March 22 until lifted dahil ito ang spike of COVID-19 cases sa Metro Manila. Yan, ha? So meaning po, mga tugang, masunod sa lokal na gobyerno sa naging lakrang kang provincial government. Kaya po sa mga maralaog sa Legazpi, gamit ang aeroperto, dapat po magdara ng RT-PCR negative test result. Saliva test, pwede na yan, ha? O kaya antigen test. Okay? Okay, so yan tabi mga tugang at mga buwan na manong bareta. Digdi po sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw, sus ko kadakol kang kaso sa Manila. Ano? At na magkakanigo sa naman, mga tugang na provincial government of Albay, Buda, iba pa, mga tugang, ano yan, ha? Sa tuya, tabi na palibot ang ani na ako kaya may duda ako na ang pag-spike. Ang sabi baga sa Manila, nag-spike ang kaso. Yaon duman yung sa ibang variant. Ha? Yaon duman so ano, iba-ibang variant. Ha? Ano yan? Di ba? Dahil lang po mga tugang sa kuwan na ini, di ba? Sa kasog ini. Oh, anyway, kita digdi po sa Legazpi, so latest mga tugang na informasyon na pinost tabi kang kuwan, ano? So latest na informasyon na pinag-post kan Department of Health, ito oh. Latest na informasyon mga tugang na posted kan Department of Health. Igwa kita ki pero so kaso tang bago. So kaso tatabing bago reported 27 at 27, tama? 20, ha? 20 ang kaso tang naidagdag sa Bicol Region, ano? Kaya gwa kitang ngunyan ki 373 po na active cases. Pero aram nindo, ang Bicol Region ngunyan medyo bako masyadong makahandal, ha? Kaya tama ining anticipated na ano yan, ha? Report mga tugang kang ano na ang mga LGU magigpit talaga. Ang 20 na iyan kinabibilangan po kan apat mga tugang sa Albay. Duwa sa Albay pala, sorry. Duwa sa Albay. Tabi, Sarong Legazpi, Boda, Sarong Pulanggi, Sarong Camarines Norte, Boda po, sus, kunagol pa ang Camarines Sur, 20 sa Kamsur, 7 sa Naga, 5 sa Nabua, tagasin ka, Jing, Nabua ka, no, Jing, Nabua ka, ha? 5 sa Nabua, 2 sa Bato, tagsararo po ang Lagunoy, Milaor, Ocampo, Pili, San Fernando, asin San Jose. Mantang tulo mga tugang sa Catanduanes, 2 Virac, Sarong San Andres. Boda 0 sa Masbate, asin saro po sa probinsya kan Sorsogon. Ha? Ang recoveries ta po 5. Boda mga tugang an Gadan, mantinido po sa 226 recorded cases siya. Okay? So yan tabi mga tugang an mga buwan naman niya itong istorya. In the morning, digdi po sa DCGB, ngunyan pong aldaw nin Lunes. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Madali lang ha. I-text na po ang sa endong mga birthday greetings. Ha? I-text na po mga tugang ang sa endong mga birthday greetings. Tabi ta, papasadahan ta yan. Pagkatapos lang kaining report kan Pag-asa Legazpi. Apudan ta ang Pag-asa Aramon ta daw kung nata umulan. Oh my goodness. Oh my God. Cannot be reached ang mga numbers ng Pag-asa. Try ta susaro. Duwa ang cellphone number na ito, nag-ring to. Iyon. Pag-asa Legazpi. Pag-asa Southern Luzon pala. Ang sako baga kang Pag-asa sa Legazpi, Southern Luzon. Kaya dako laga po sa ina. Hello, good morning, Pag-asa. Sir Henry, good morning. Yes, good morning, Melvin. Pahaga daw tabi kaming forecast. Nagpaparaura, nagkatagaura na naman ngunya na aga. Go ahead, tabi.
Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mataga DCGB, asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kan DCGB, sangunya na pet sa Marso 22, 2021, saldaw ning Lunes ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kumugtakang kan sa tuyang panahon. Kailan to pa-frontal system ang nakapekto sa norte kang Luzon, mantang easterly so malinsangang duros na hadi sa sirangang karagatang Pasipiko naman ang nakapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon kay bahan na ang Kabikulan. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sundo sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol. Maluya, sundo, moderatong duros na hali sa sirangan, sundo, norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura, pigilauman sa antas poon. 25 sundo 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay masirang at yan na alas 5.48 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5.56 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5.27 ng pagkaga. Miss Melvin Olmohela, kang pag-asa, DOST, Legazpi. Hello, Melvin. Opo, sir. Yes, sir. Dahil man kita kikuan na, no? Pigmo monitor na maraot na kamugtakan kang panahon as of now. Yes, Sir Henry. Sa ganyan po, di man kitang pigmo-monitor na route kang sa tuyang panon, araw kang low pressure area o tropical cyclone na pwede maglaog o mabilog sa at least nun yan na 3 to 5 days po. Ang tigbabantayan lang po natin yung nakakapekto sa may parte kang northern Luzon yung tailend o pa-frontal system. Saka sa tuya, digdi naman, easterlies ang nakakapekto. Easterlies, ining pag-uran-uran, ano? Pero makuman masyadong arog lang ini kay ni Permi, ang sitwasyon, ano? Opo, Sir Henry, paminsan ining mga pag-uran na ni pwede magdulot man ng mga pagbaha o pag-uwan ng lupa. Lalo na kung makusugong po kasi ito pong easterlies ay yung mga kadalasan mga cumulonimbus cloud po yung binubuo nito kaya isang severe thunderstorm. Opo, okay. Melvin, salamat ha. Salamat na maray sa forecast, tabi. Salamat din, Sir Henry Maceda, asin sa mga taga-DCGB. Mabuhay po kayo. God bless po. Thank you so much, mga tugang Melvin Almuela ng Pag-asa DOST, Southern Luzon, para po sa kamugtakan kang panahon. Alright. Ramonta daw ang mga sitwasyon. I-text na po ang mga birthday greetings, ha? Uda sa mga nakatutok tabay dyan sa Facebook Live, papasadahan natin yan. Maraming tangon ang report ni Pading Al Armario, mga tugang hali po dyan sa luwas. Baretang may init sa morning hearing. Pading Al, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, Padi. Mas na pag-iingat ang kaipuhan mo niyan kontra COVID. Yan ang bigtawanin doon. Ako, Bicol Congressman Alfredo Bidogarbin Jr. O yan iba na ang sitwasyon sa Metro Manila. Sigan lang sigan lalakan mga kaso, mas na dapat daw pasiguro ang mga taga-probinsya, lalo digdi sa Bicol Region. Kaya nako Bicol, panagos man ang kampanya, natabang kan mga gobyerno lokal na dapat sumunod ang publiko sa mga patakaran na ipinapasunod kan mga local government units. Anako Bicol, maski panagos man garay, ang sa indang mga aktibidades digdi sa Bicol Region, na nasa MGCQ kita. Alagad nagiging maingat ang sa indang grupo, asin nayaman na piso na maging doble ingat pa ang publiko. Kasamay ang mga pudan na makipag-cooperar sa mga patakaran na ipinapasunod ng lokal na ISDF para sa pag-iingat kontra COVID. Yan mo karas ng informasyon, digdi sa luwas, Al Armario, DCGB. Salamat, Paring Al, sa report. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Kumusta unta daw mga tugang ang sitwasyon kang National Capital Region? Gari baku ini maraya na nangyayaring iningon yan.
Gari nagtatama so forecast mga tugang kang Okta Research, ano? Sa inang forecast sa number of cases mga tugang kada aldaw sa Pilipinas. News Manager Mar de la Cruz nasa linya. Paring Mar, kumusta dyan? Good morning, BP. Mas mahigpit na quarantine health protocols ipapatog sa Metro Manila asin nagkapirang katarait na probinsya on March 22 hanggang April 4. Ini matapos ang program ni Presidente Rodrigo Duterte ang implementasyon kan mas mahigpit na quarantine health protocol sa Metro Manila asin katarait na lugar dahil sa padagos sa pagitaas kang kaso ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. So, diti, bawal na ang mga non-essential travel, papalaog asin papaluwas kan Metro Manila, Rizal, Bulacan, Cavite, asin Laguna, por ngunyan aldaw, March 22 hanggang April 4. Ipapayaro man sa General Community Quarantine o GCQ, ang mga nasabing lugar sa nasampit na panahon kung saan ipapatugman ang nagkapirang mga protocol. Mientras tanto, sobra 7,000 ang nairehistro kan DOH na bagong kaso Grabe, no? COVID-19 kaya suminakap na sa 663,794 Salbatana. matapos madugangan ng 7,757 kaswapon. 7,757. 757. Roger. Okay. Okay, mientras tanto, 1:30 contact tracing ratio, virtually impossible daw na maabot sigon sa DILG. Di daw kaya. Travel restrictions para sa Holy Week, pag-urulayan mo niyan ka National Task Force. Pantang tuluan gadangan, duwa na isang barsa nagrampaw na partikan victimolis na edipisyo Grabe sa man ito, ano? So, basement pala ng nagaba. Yun, no? Natambunan sa isus ko. Nadamay. So, iba. Roger. Mientras tantong oras dito kang pagparisto sa COMELEC, pinawasan dahil sa langkaw na bilang ng COVID-19 cases sa nasyon. Imbis na ang pag-ako kang mga application 8 o'clock to 5 p.m. Ginigisa ng 8 to 3 p.m. Pero ang pag-release kan itong certificate hanggang alas 5 manggirala. Ayun. Oo. Pare, ano ining igwa kung garo na nalagpasan kang mata ko na Civil Service Circular na 30% sana. Ano ini? Pilipinas o NCR lang ito? May duman sa mga GCQ, BP. GCQ. Roger. Oh, so as of now, ang GCQ, yung man lang itong parte kang NCR, ano? Roger on that. All the rest, mantenido. Roger. Okay. Depende sa LGU manggilaray. Kung nairing ng delikado, pwede sila magpatog kaya. Yes. Okay, mientras tanto, sa iba pa digdi, wigada na si Sister Atienza. So, pamusong nagpausokan ubijam. Ay, iyo, sa Bagyo? Bagyo. Ay, iyo man ang ano? 102 years old, BP. Pira pa rin si Dad? 102. 103 years old. 102. Siya ang kuwang kaini, siya ang founder good kaini. Iyo, 102 anyos. Yung grabe, ano? Roger on that. Obijam. Sikat man ang ganang pagkito sa pag nagbabagyo ka baga, nag-aag sa kuwang kayan, sa area kaan. Roger on that. Para magbagal kang Obijam. Masiramon man talaga. Yan. So, mga process kang pigtatabang man sa mga out of school youth. Yes. Sa Pilog na Pilipinas. Yes. Okay, may bareta digdi, sabi ni Secretary Shimato, dredging sa Bicol River, bamboo planting activity, pupunan sa aga, sabi kan DNR. Pare, ano ang development kan so sabi ni Secretary Doc, ibalik sa mga vaccine sa Manila? Alat. Day pa. Takaso kwan baga, garo Sabado ito, Biyernes, nagluwas yan ang impormasyonan eh. Pero dyan, ang sabi pa ni maski Secretary Doc na subliyon mo na. Sabihin mo na. Pero day na daw. Day na. Aray na. Oo, day na. Makasubog bang niyang tinauto na bawiyon ta pa? Day na nga daw. Ayan. And may projection naman ang Okta na posibleng umabot ng 8.5 million sa Hunyo. Kunyan. Kaso? Kan mga COVID-19 sa Metro Manila. Salbatan. Metro Manila, 8.5 million. Ano ba yan? Okay. Gari may problema. Okay. Tarong patigdi. Gari may problema. Bata ma-eleksyon na di. Yan. May rekomendasyon sa Okta Research Group na inuto ng Metro Manila at hindi pa pang katarait ng mga lugar na pabakunahan kontra coronavirus.
Actually, iyan pa di so pigre-recommender kang inot pa ni Dr. Liatson. So dati bagang advisor. Oo. Nagida dapat gibuhon. Kaya lang, kan nagsabi siyang totoo, tinangka siya. Kaya nga, ako gusto ko na magparautik. Gani gusto ko lang magparautik na sana. Wala, medyo mapagal din eh. Oo, oo. Dahil sabi kang PGH spokesman Oo. na si Dr. Jonas Del Rosario, Mm. tibaan, maghagad kirarining time out Iyo pa ang di. medical workers sa Metro Manila. Sus ko, gari supay dan mga ospital adi. Pag nangyari total lockdown sa Manila. Salbatana. Pangya, dahil hiriruan. Bang hiriruan. Okay, so far BP, ano mga headlines po niya na pagkaaga, pagkwento niya ng PYS Enterprises para sa indong mga legalidad at indurableng mga basic precious. Hanapon sa na si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa indang tindahan sa Proctos Rawis, Legazpi City, sampahan kan LTO, LCFRB Regional Office, tapos sa telephone number 0938-897-5209. At POS Enterprises ang installer mamponin antena ang sinagog president in after sales service. Kaya kung visit radio, hanap mo i-PYC mo na yan. From News Base, Mardelat, Daing Iba. Salamat, Parigmar, sa mga istorya sa Lado Nacional. Ahali po dyan mga tugang sa newsroom kang DCGB. Oy, good morning Tabi, Bossing Raul Calio, ha? Sa PYC Enterprises. Basta BHF, i-PYC mo yan. Okay. O, sandali lang ha, yung mga birthday greetings natin ha. Ano ini pa din na nakasurat sa Facebook Live ta na 200 na barko kan China na hiling sa West Philippine Sea? May gira? Paringmar? Yun mo Jingsi, Paringmar. Paringmar, may ano ini? Kan March 7 day yan, Ailing. 200 na barko? Nagano duman? Sa nakaduong, nakaangkla, Oo. sa taro sa mga sakop kan exclusive di kanamig zone kang Pilipinas. Dae na talaga. Ano? Rimate na? Paabot na nin reklamo si Day. FA Secretary, ano yan, diplomatic protest na Oh. versus China. Ito at Chinese militia vessels. Oh my God. Dae na yan? Ano pa man diplomatic process ka na biboro bomba ti parupan rang kita kilibring vaccine. Di ba? Ay, 200? 220. 20? Duminuong duman sa Julian Philippine Reef sa West Philippine Sea. Pag mailing ka talaga, takigan ka man adi. Pero mo 200. Nya, ano ito pa disenda na ito na West Philippine Sea ito? Masabutan kung basta nagduroong duman. Hindi na ko ta dapat magduong duman. Tas sa diringan ito kang Pilipinas. Duda ko naman. Dahil naman ito. Dadagaan na naman itong duro-diritso. Rimati. Primati na naman. Hindi ko mga baybay din. Magkadalaga naman dumaan. Pwedeng magsalaling may volcano man sana. Okay. Thank you. Magsalaling may volcano. Mag-abot naman sa lugar na ito. Ano ba yan? Anyways. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Sabi ni amigong Rick Mendoza, ano ngayon masasabi mo sa pipabalik ni Doke sa Manila ang mga vaccine na pinadara sa probinsya? Ayun ba ang pareso nagluwas kang itong aldaw na ito? Kundi, dahil naman data, masupog naman gayon. Dahil naman, sabi ni competently usam nga amigo. Okay, tuloy-tuloy ang mga balita. Ange Galero, may report. Ange, good morning, Ange. Oh. May naipit, madali lang naiipit. Naiipit. Ang signal ni Ange, kami na Ange. Good morning sa mga Parantabay. Naipit talaga. Naipit. Naipit. Okay, sige daw. Okay na, Jing. Hindi ko mong pwedeng apo doon si Jimmy para yung pag-agihandalin niya. Naipit. Okay daw. Try again. Try ta, Jing. Try again. Sige daw. Ange. Hello? Yes. Wala. Aha. Okay. Madali lang ata. Ayuson tayo ni mga to. Madali lang ata. Naka-standby sa mga pag-iribat. Okay na? Jing?
Ay, Jing. Ange. Angie. Ibaba mo tabi, Ange. Ibaba mo ang cellphone mo. I-off mo. I-off mo tabi sa imong cellphone. I-off mo. Gibon tang pa. Ang gabos, may paagi. May paagi ang gabos para mga tugang mangyari ang dapat na pangyarihon. Tanganin mo ang mga pangyari, maaraman sa satuyang kapalibon, tanganing mai-report kung ano ang mga pangyaring yan. Kami na, Ans. Good morning. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, nasa po kung menos 40,000 na tulong ang mga biglaan na makapagparehistro na sa step 2 kan para sa Philippine ID system o ining pig-upload na PhilSys na pinapanginutan mo yan kan Philippine Statistics Authority. Sigun kay PSA, Bicol Regional Director Cynthia Perdiz, inaanak ko anindang bilang matapos na buksan ninda ang pagparehistro sa nasabing bagay kan mga nakalihis na bulan kung sain sa probinsya ng Albay, igwanin labi 21,000 na nairehistro mandang sa Camarines Sur, may 22,000 naman, as in 7,000 pa sila nairerehistro na nakakapagparehistro kay ni sa islang probinsya kan Masbate. Posible pa siguro sa opisyal na madugangan ang nasabing bilang dahilan sa sangunyan nagpapadagos pa man ang rollout kini sa mga banwaan o syudad na sakop kan mga naunang bita niya itong probinsya mantang para man sa probinsya kan Catanduanes, Camarines Norte at Sorsogon, posibleng tuuna naman ini sa maabot na Abril 15 presenteng taon. Nagpagiramdom ang PSA Bicol na pagtatawang prioridad kan sa indang ahensya ang step 2 o step 2 kan na PhilSys. Iyon yung mga personang enat ng uminagi sa indang step 1 as in nakareceive mismo ng notifikasyon na pwede na sindang magdiretso sa ikasunod na step. Alagad sa Gerara, ina pinaglinaw kan na Philippine Statistics Authority o PSA Bicol na bukuman sa peritan ang PhilSys nini kung kaya kung sisisalaan indiresado iso naman ang pag-i-engineer nila na magparehistro nga para sa nasambitan ng bagay. Ako kung dahil COVID-19, gusto magkuha ng ID. Nata. Ayan, magagamit mo sa mga official transaction. Kita baga pag may transaction ngaya, ang requirement ngaya valid ID. Ayan. Ako pigagamit ko driver's license, di ba? O iba pang SSS o kung ano. Pero yan, pag yan ang present mo na hinaganag ang valid ID, yan, automatic yan. Yes, sararuan na kumbaga. Sararuan na. Karoon ng valid ID, solve ka na. Yes. Mag-apply kita sa si Presidente Duterte nga, di ba? Nag-apply. Pero iyo, nag-nainot baga ito. Oo, mag-apply. Ma-apply man kita, nag-ibungan ikang Presidente. Para ba kita masurat-surat si iba kung tapos may biometrics, madali man sa nadaa. Applyan tata nga ng maray-maray na lagan ta. Yeah. Yes. Okay. Dito seryoso, ako ma-apply ako dyan eh. Ma-apply ako. Ugaring natakot pa ako kung baga sa COVID issues. Pagkatapos na ngayon. Yun na nga niya. Iwas-iwas kita sa karakol ng mga tao. Okay, although ang protocol dyan sa PSA, maray man ang protocol. Yes, maray man. Pagkapasunod. Dubli man ang sinang pag-iingat. Kodi, ano yan? Pagpidyo purawas na. Yes, ano lang. Precautionary measures magilaray. Yes. Aha. MVP ang mga istorya, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Apa ko sa karaw, seryoso, maray mga tugang na may ID. Yun na Philippine ID. Ang mga valid transactions yan para po mga tugang sa anuman na hero ta sa satuyang palibot. Henry M. Pero so bahabo kay yan baka daw madamay so privacy din sarong tawo. Anyway, kanya-kanya po yan na paniniwala. Henry M. in the morning. Henry M. in... Duwang kita mga tugang kay Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa luwal. Baretang sunod-sunod. Tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy Nasalinya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong bareta. Nagkakatarakot ng magluwas ang mga tao sa Manila dahilan sa padagos na pag-ulantokan kaso nin COVID sa kahiwasan kan NCR. Basado kay Mayor Pati Gonzales Alsoa, conforme siya sa mga pigigibong antisipasyon lakdang kan provincial government kan Albay
partikular ang implementasyon kan executive order na ipinaluwas ni Gobernador Al Francis Bichara sa pagsabing kung ang mga nag-i-restar sa Manila nagkakatarakot na posible mag-urulian ang mga ini sa mga probinsya asin ini ang makatakot kung makawagas na naman apektado kita digdi sa provincial na level. Sa istorya ni Mayor Pati Alsua, inapudan niya, kinumusta niya sa sayang tugang na nag-i-star duman sa Manila. Ang sabi ka na sayang tugang, talagang pigkonfirmar kay ni Tabi BP, makatakot na ang sitwasyon duman sa NCR. Nagkakatarakot na da magruluwas sa pagsabing nagtitindi talaga ang kasunin virus duman. So, iba, gusto na isakripisyo sa mga trabaho para makaiwas sa ulakit, ang tendency madulag. Ang sa epicenter kan COVID, ang mangyayari talagang mauruli pasiring sa mga probinsya. So yun ang pinag-antisiparan niya to digde sa pagsabing pag nag-urulian ang mga ini, igwanan nin mga pagit para makaulian mga ini sa mga probinsya, delikado na naman kita digde sa satuyang runa Tabi BP. Okay. So yan ang... Pero at least medyo baga an restrictions tangon yan ta. Di ka makalaog sa albay kung di ka ki-negative test result. So tulong paagi na mas kaya rin duman, dapat negative ka duman. Mas kaya rin duman. So taon-taon nga ni baka mapasyaran niya to sa border control Tabi BP. Tama Jim, tama Jim na naisip mo Jim. Jim, tama yan. Kunya na pagkaga, mapasiring ako duman sa border. Very good sa Libon and sa Barangay Agos sa Pulangi para maharaman niya to na sitwasyon at eksaktong mga obserbasyon, may ladawan niya to sa satoyang mga tagantabay and proceed naman kita duman sa tula-tula kung nasusunod man ang itong kasuguan ni Gobernador Al Francis Bichara na i-convoy na mga nag-uuli girara yan mga lunadan. Very good yan. Mga pulis. Very good yan. Para maipasunod itong profiling. Yes. Okay. Yan Tabi BP. Sa to yung mga dagdag na informasyon ang tabayan ang taod-taod live report kita kung kakayanon duman sa Barangay Agos sa Pulangi, Albay. Very good. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy. Siguro Jomar pareho kang diyan sa TV pakitsip mo man daw Tabi Jomar. Tayan ang saro sa border control na dapat riparohon diyan sa may partikan Sangay and Tiwi, Albay. Jomar, kumusta? Ano ang reaksyon kayan kan lokal na gobyerno kung nakaormo ng si May? Tas indan ma-implementar ang Tiwi. Munisipyo kan Tiwi. Good morning. Good morning. May checkpoint na duman. Mismong si sa pagbukas kan checkpoint, pagbugtak, kaya ba mismo duman si General Bartolome na nagbisita, pati na si Mayor Ami Villanueva. So, yan na mamugtak duman yan sa boundary ng GAD, kan Camarines Sur, Camarines Norte, duman sa by partikan Barangay Mayon. Istriktuhon man duman. Iyo. Yan ang medyo kan talaga Yan sa lugar na kaya kang inot na mga sistema, BP, kan sumakyaigwa ki checkpoint ba ng gadyan sa may partikan Pulangi. Duman nagaragi sa Camarines Sur, duman nagbaralda, pero tatapurakan ninda, mga pulis man kiraray. Pero so, ngunyan, mas pigpaik ngunyan. Yes, very good. So dahil ibang lugar na pwedeng agihan talaga dyan, di man? Sa 3rd District kaya baga? Kung naka-standby ka dyan sa Agos, may mga posibleng ibang agihan dyan. Balda sa may partikan Uwas in Libon. Diyan dahil ibang alternate route na gari pwedeng dulagan o garo sa long term kung dulagan. Pwedeng alternatibong agihan kan iba? Kung pwedeng lusutan. Lusutan. Dahil Kung gusto ninda, pwede. Pagdangadang ninda harani sa, harani sa checkpoint. Pasunodon ko. Kung gusto pa lang pwede. Pagdangadang ninda paggarani sa checkpoint sa tiwi, pumasiring sida sa may dagat, magralangoy sinda. Maglangoy sinda, pasiring sa pier kan tabako. Maray ang pasunod mo? Maray ang pasunod mo? Maray ang pasunod mo, papalangoyon mo. Magralangoy sinda. Ang may mga alternate route kaya na garo pwedeng lusutan. Ang ang 3rd. Di ba? Pero diyan talaga dahil solamente diyan anggad sa may barangay Mayon, Sangay, Kamsur, Intibi Tama. Yung ibang lusutan Tabi, BP Henry. Okay. May tigigibong tinampo from Iriga, mabalda sa barangay Mayon Magirari. Pero dahil pa ito tapos. Pero kung tapos ito, ang hukpaning dahil man Magirari sa may checkpoint. Same. Okay. Very good. Okay. Sige. Kumusta dyan?
bawal na baga so ano ini, so buro lang na naman maski sa MGCQ. Binawal naman pagkakasusaro pagpaluwas ka na BP Henry. Magburo lang sana. Kaya nga, binawal. Kaya puminay naman sa mga tupada. Bawal nga yung bulan. Kaya magtupada. Duwa ang nadakop sa... It's na. Duwa ang nadakop kasood ma. Tigdi sa tiwing. Okay. Dahilan sa pagtutupada. Alas 4:30 kasood ma. Kan sakidahon. Kan mga autoridad ang patupada dito sa barangay Bagong Bayan kan Tiwi Albay. Na-arrestar si Journey del Rosario Montinel, 57 anyos, may agom. Asing Roderick Shopson Martinez, 40 anyos, may agom. Parehas na residente kan barangay Bagong Bayan Tiwi Albay. Na kuaman sa tupada area ang duwang pambulang na manok pati pa na sa mga tambod at siniba pang mga ebidensya. Okay. Bulang lang ang nadako pa. Dahilan sa pagtupada. Iyon. Tupada lang sunod nadako pa, no? Tupada lang? Ano? Tupada man sa nabagapig bawal. Tupada. Tuwiping man. Okay. Noted. Yun na. Okay. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Lowen, sandali lang Lowen ha. Thank you Jomar sa report. Sandali lang Lowen ha. Dahil ka mag-irot. Tapa-reporton ta ka. 7 minutos na lang kaya o 6 minutos na lang bago mag-alas 7. Dahil ka mag-irot dyan Lowen. Nasubok ako sa mga listeners ta. Madali lang ha. Dahil ka mag-irot dyan. Tayaw ka mag-irot kay Boy. Sa mobile. Okay. Ito. So greetings ta palan. Ang problema kan mga kaan nag-submit kin rapid test na negative result, ito palan asymptomatic yan. Ay di man pupiga ako ang rapid test. Sorry. Ang ako untabi antigen test. Dek alat ngo na baka salan sa kung pagkasabot. Ang antigen ibagay sa rapid. Ay ang rapid test kaya igwayang kiso, nalingawan ko sa term pero nagagamit niyan. Anyway, saliva test or itong swab test, pwede ko, may point ka po diyan. Ang problema nga diyan, pag nagsubmit ki rapid test na negative ang result, ito pala asymptomatic. Yan, ha? Sana day makashoot sa tuya. Ang Philippine ID daw ang pulang star. Good morning, BP. Ang Philippine ID daw may pulang star. May pula na star. Sarawayon maniniman. Good morning. Nata ma-burn out po ngunyan sa Sentro Legazpi 9 to 5 p.m. Sika daw tabi jing sa kang apek jing sa website. Kasapon ba? Kasi na sa burn out. Sige ba burn out kasapon? Henry, nata may vaccine na dakulo na lugod, tamay daiman yan matatapos na COVID. Kapag daipigpundo ang swab, mas kinuarin day matatapos ang COVID. Yan. Okay? O, sandali lang, Lawens, ha? Tadit man sana palan so greetings ta. So birthday greetings, ha? Bawal po palan ang tupada naman. Pero ang wedding, bako sana. Ano baya kita, Sir Henry? De ko aram kung nata. So online sabong nadakol nagatangkilik di pinagabawal. Online sabong. Sarilis pwede man lang mag-aragi ang hali sa Manila. Sarilis. Bantayan yan bantayan. Takang inot baga nagralakaw yan. Dapat talaga higpitan ang checkpoint sa mga borders tang iba maoruli kay Albay pag may kapit sa LGU o sa mga mayor minapasundo sa mga taga-LGU nga ni makalusot sa mga profiling. Dapat kita kaya na. Bago mag-alas 6 oras pa lang. Sa alas oras ka sa bago Kumusta si VP Lene Robredo? Gari wala ramang kibareta tabi. Dayman po. Dayman kibareta. Okay. Okay. Ito. Tabudon ka man wag kang ganyan. Takot nga ni magpabakuna. Takot. Breta man aram. Hindi man masyado. Tabudon ka nga kay Presidente. Hindi man happy birthday kay Marjorie Romano kan Pili Bakakay Albay. Hali ang pagbati sa pamilya Aconya kan Bongga Bakakay Albay. Sa mga taga Duploso family, Sudsuds family and Marigondon's family, belated happy birthday kay Precious Jaira Marigondon. Okay. Good morning daw. Happy birthday.
Pakigreet po sa advance happy wedding ka sa anak ko na si Edward Abion and ng anang kumadkad at ang anyang mapangasawang si Elaine Lana sa March 23 ang kasal nila. God bless po sa kanila. It's me, kanyang pap ay Pade Elorde Abion. Sa aga palang padiso kasal maninong palan ako sa aga adi. I hope March 23 alaunang hapon diyan sa Daraga Church, ha? O pading Elorde Abion, magilingan tabi kita pa di sa aga. Alaun 1:30 ito, di ba? 1:30. Mga alaun na yaw na ako duman sa aga. And yet your email. Total paguli ko, taplantsaon ko sa baron ko. Sige, dati ko yung estudyante si Elaine. Happy wedding. Ayos man ha. Ika palang padi sa magiging padion ko sa kumadkad. Pading error de abion. Good morning, tabi sa imo padi. Happy good morning Magiging magpadi pa lang kitang dawa di. Okay, sige po. Happy 80th birthday kay Mama Maria Napay sa Purok Dos Kirangay from Binondo, Manila. Maraming salamat po. Good morning, Henry. Dapat punduhon ang burulang. Iyo adi. Bati mo ang Purok City Bakakay, Oro Aldaw, nagamati si mo sa pamilya Magrasya. Okay. Happy Henry, madali maharang sa boundary ang hali sa Manila kung nakabus. Pero pag nakasakay sa private vehicle, lalo na ang mga van, nangungulorom, dipisil, anong hiling mo tabi, sir? Pwede po, may posibilidad yan may posibilidad yan. Ang galing pong Manila, mapaswab ka muna. Yes po, paghali kang Manila. COVID kayang mawara kung may operasyon ang gabos na tao. Iyo, totoo. Agree ako sa napindot ko. Kung may kooperasyon na ang gabos na tao, kaya, nasa big basa kong text mo. Sorry, napindot ko. Bata dakulo na wara. Okay. Advance happy birthday kay Ray Mark Peralta. Happy birthday po. Pakibati po sa wedding, po ng wedding, kay Ann Kilayo Lart at Dayan Palacio, March 23. Okay? Okay, no? Ilagtara mo ng report ni Renslo na hali po dyan sa ni Lowens Barcena. Lowens, good morning, Lowens. Yes, good morning, VP. Kumusta? Una nga ni, maninong na naman ako sa aga. Iyan sana. Siguro ko, patlansyong paguli ko. Day pa man. Launa yung media. Iyo. Daraga Church. Ayos. Ka naman naman ang pinakang gwapo. Sa pagbayli mo da, kumusta? Pinasubo ka naman kan advisor mo. Marasa pa. Pinasubo ka naman kang advisor mo. Nahiling mo na. Anyway, basta, apiparam, takan ako, maninong na naman kay Elaine. Roger. Dati ko man na estudyante ni Padiko si Pading Elorde Abion. 2023 pa ini. Anyway, sige, pagyon talang sayo-sayaw na muna. Okay, sige, good morning. Kumusta dyan sa luwas? Roger, BBP, inireklamo kan sarong lola. Ang sarong 49 anyos na soltero. Matapos natutukan ng kutsilyo. Ang sarong niyang namamutang kalibin partner. Asin agyaton ini na lumuwas kun oragon tinutukan ni kutsilyo sa sindang lugar. Ano yan? Matindi ano? Sa Zone 1 Barangay Bitano, Legazpi City. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect na bisto na si Ronnie Altabano Iguarda, 49 anyos, warang trabaho na residente ka na sambit na lugar. Ang lula man na nagreklamo, iyo si Lourdes Alba Ihintalaan, 60 anyos, asin susog sa iya, nagparasuriyaw sa may arong ninda. So suspect, kung sisi ngayon oragon digdi, lumuwas ngaya. Tamag-arayutan ngaya. Dangan, diretso daw tutok ng kutsilyo, kan lumuwasan sa iyang live-in partner na si Lolo Edgardo Escobedo I. Gabuye, 65 anyos na sarong mekaniko. Dahil kay ni, si Lula puminasiring sa barangay hall, asin nagpa-assistir sa mga tanod, asin inirestar ini dangan dinara sa ipatura. Kaya patanid kan otoridad,
dahil magparawala-wala kung dahil man kaya ta filming karsel ang papadumanan kan Yes. magigibonin alarms and scandal. Yes. Okay. Roger, yan tabi BP. So far, ang istorya halidigdi sa Central Police Station kay Bas Henry Boy Mata sa mobile unit. Ako po, si Luwens Bursi Barsena. Luwens, pakikot-ikot mo sa mga police blatter, sa Albay District, baka may ikon man naman. May nag-text sa Kuya Digding. Roger. Sa, diyan baga Sipak, sa may katedral. Roger, tada. Pag-check mo to, may nangyari dahil. Hindi ko alam kung naka-blatter din o dahil. Roger, tada tabi BP. Okay, Roger. sige. Thank you. Thank you so much. Lawrence Barzena. Good morning. Henry M. in the morning. Sa Daraga Albay, kumusta unta daw? Alas 6 na eksakto ang oras. Renz, kumusta dyan? Yes, maray na agad BB, asin na maray na agas sa mga parantabay bago ang kabos makusugo ng DCGB digdi sa Daraga Public Market dahil ang epektibo na muna na aldaw na pinagkataram ni Sir Natemis na Lobete na public address system WBP sound system sa laog kan na Daraga Public Market saro sa nang pigpi-play dyan DCGB sana. Maray man ang tayo daw ang ki-award si Sir Temes na Lubete. Magi po na kitang program. Maray man iya na naisipan niya na solamente DCGB siya ibubugtag niya na radyo. DCGB, makusogon. Good morning tabi mga taga-saod. Maray na aldaw sa inyo nga amin. Maray na aldaw sa inyo. Mga taga-saod kan Daraga. Yan naman may duminalaga na taga ibang radyo. Binirik naman ang channel kaan. Hindi pwede. Magkakaproblema kita. Andayal ka na. At tayo si Jibing ito. Biri ka ito. Sinusog pala na, no? Iniwal ba Sir Temes? Good morning, tabi mga kayman ma. Sa Wanuang Daraga. Mabuhay ka mo dyan sa saon, ha? Talagang makusog ang radyo dyan. Yes. Okay, sige, go. Yes, sa mga dagdag niya itong mga... No. Sinabi na. Naputol. Hanggang man sa napalandaman sa report. Yan taban bareta ni Lawrence Barsena. Hali po dyan. Aloe ni Renz Luna. Yan po sa munisipyo Candaraga. Good morning po mga taga-saod. Go ahead, Renz. Yes, sa mga dagdag niya itong mga bareta BP, talagang nagpupuuna naman mag-irero na mga mararaot na elementos digdi sa palibot Candaraga dahil ang tasaro na naman na boarding house ang nilaog ni na mga prabas digdi sa barangay Maroroy, Daraga Albay, Kasuapon. Na biktima na midbinan si Matthew Borsilis y Besoro, 22 anyos may agom, sarong nurse at residente kan Doña Cecilia Subdivision, Barangay Maroroy, Daraga Albay, na kung sa ina kasuhapon na diskubri na sana na biktima na wara na ang sa iyang iPad na maabot sa 23,000 pesos na kantidad na yaon nga nadigdi sa laugan sa iyang harong na pag-araman man kay nisal sa investigasyon kan Daraga PNP na naglaog ang naunambitan ng panambibinan na sospechado digdi sa sliding glass window digdi sa second floor kan sa indang apartment asin tulos man diminulag pagkatapos pagkakawa kang naunambitan ng gadget kaya sa ngunyan panagos pa manginara ang investigasyon na pinaygibo ka na Daraga PNP para masusog asin maaraman po siyang sospechado asin palago sa ina pangapodan sa gabos ng mga igwang na mga boarding house maging man sa mga harong na bago pa naghali o magkaturog, maging ikmat asin maging alerto sa palibot dahil ang nagpupunan naman maghiro-hiro ang mga maraot na elementos lalo-lalo naman ang mga parabas digdi sa palibot Candaraga. Mga nagdito pareta, Renz Luna, DC Diminyo. Salamat, Renz Luna, sa report. Ang mga bareta, mga tugang sa Morning Hirit. So, sunod na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababae
Kagubatan Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa mga inlaing-hinang Rexidol Forte. Lakas banat sa bagha, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy,
Kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surfon Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:14 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Lunes, fit sa 22 kan Marso, o yapang headlines kan mga bareta. Bagong rekisito sa aga na mauli sa Legazpi City o bagong rekisito sa mga mauli sa Legazpi City papasunod poon ngunyan. Albay, Philippine Councilors League President Giselle Salceda, paukudon pa ang plano kaini sa 2022 elections. Sa lado nasyonal, lampas na 7,000 na mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Doong opisyal kan simbahang Katoliko positibo sa COVID-19. Sa ibang nasyon sa Europa, nagpasunod ng lockdown dahilan sa COVID-19. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal, tinawanin linaw ni Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City. Napon ngunyan aldaw ipapasunod na kan gobyerno lokal ang bagong rekisitos para sa gabos na plano nin mga biyaheros na malaog sa Legazpi City sa paginin air transportation. Sayang sinabi na kahagadan ni negative RT-PCR test, antigen test o saliva test, dai malampas yung tulong aldaw o 72 oras matapos magabot sa Legazpi Domestic Airport. Mantang dai manin quarantine o iba pang dokumentos na hagadon. Dinagdag pa ni Rosal na iniepektibo sagko da dai papigbabawi kan gobyerno lokal. Iba pa niya itong mga bareta, tulong barangay sa Ginubatan na may mga kabaasan, apektado na kang pagraot kang irigasyon, kang raot na irigasyon kang National Irrigation Administration sa Barangay Minto. Jimmy, nasalita sa report. May problema ang tulong mga barangay digdi sa Ginubatan, partikular mga barangay na may kabaasan, sakop kan sa Gaysay, Magiron, asin Barangay Kitago. Dahilan saan mga floodgates kan dam sa Barangay Minto, party kan irigasyon sa lindong ka National Irrigation Administration, dahil na nabubuksan. Ini ang sinabi ni Kagawad Migs Amano kan sa Guniang Bayan kung sa ngunyan na palaugan summer na hadit ang mga paratanom sa pagsabing kung dati bastante ang na-supply kan tubig ngunyan dahil na nakakantos sa tulong barangay na pinagsisilbihan kan irigasyon dahilan sa may diferensya ang pasilidad kan niya. Pinag-inspeksyon na ini kan Sangguniang Bayan asin dahil maintindihan kung natadain na nabubuksan ang floodgates ko dapat na maisihan ini kan niya. Ipinabot na ni Kagawad Mig Samano kay Congressman Fernando Didi Cabredo ang siring na problema. Simbag kan Congressman imbitaran sa Sangguniang Bayan na niya para mapaliliwanagan ang konseyo kung ano ang mga remedyong dapat gibuhon
urog pang susugkay kagawad mig sa amano ngunyan pa sana na mamalisyanan na nagiyelo na ang kolor kan mga dahon kan mga paruyan sa tulong barangay, indikasyon ini na kulang nin tubig ang mga makabasan. Kaya kay po na maaraman mariparo ini ka National Irrigation Administration sa pagsabing maluya ang produksyon kan paroy kunarog kay ni ang mga sitwasyon. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sagod ngunyan, mantinido pang poko doon sa isip kan mga namanuaan kung ano talaga ang plano ni Albay PCL President kinatawan Giselle Salceda sa maabot na 2022 na eleksyon. Ini sa rason na sagod ngunyan, habo pa manyang magtuga kung ano ang kargo sa gobyerno ng Punteria na kaini nalaogon sa pagsasabi na siya mahalat nin bendisyon. Sayang sinabi na siya nakatutok man sa nasa pagbisita sa mga barangay asin nagtaon nin ano man na ayuda sa napapakinabangan kan mga residentes base sa tugon sa iya ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda na dahil na basta nakakauli dahilan sa trabaho kaini sa Kamara de Representantes. Mas napag-asa sa Diyos, pangapudan mo niyang kansimbahan Katolika para sa Semana Santa. Al Armario sa detalye. Mga G asin pagsabuhay kan mga maray nag-ibo sa kapwa. Yan ang mensahe na padagos pinapangapunan ko niyan kansimbahan Katoliko para sa nagraning Semana Santa na masunod na semana. Ang mga misa sa gabos na parokya digdi sa Albay, partikular, nakaangkla sa mga mensahe ni Bishop Joel Bong Bailon na pakusugon ang debosyon, lalo pangunya na problema, igatubang ang problema manood sa COVID. Ang Diocese of Legazpi, padagos na nakikisumaro sa mga patakaran na pinapasunod kan lokal na INTF, alaga na inagutunong sa kampanya ang unya na Semana Santa lalong pagsugon ang debosyon dahil maski bakong pisikal nayaon sa mga aktibidades kan simbahan ang pinaka-importante ang pagsabuhay sa gibo ni kapwa o sa gibo ni mga karahayan sa kapwa asin pagpangaji. Alarmario, DCGB. Gobyerno Provincial in Albay, padagos na piginganyar kan publiko ang paggamit nin GetPass Contact Tracing App. Ans Galero sa report. Padagos mo niya na pigi-inganyar kan na gobyerno provincial kan Albay bako sanaan mga establishmento asin sakayan kundi pati na mismo ang publiko na mag-download na asin gamito na ang GetPass QR Code Contact Tracing App. Sigun sa gobyerno provincial kan Albay na pinamamayuhan ni Gobernador Al Francis Bichara, importante na ang gabos ng mga Albayano asin man ang mga personang balak na maglaog o magbisita sa Albay tanganin na mas maparikas panlalo ang pagsusog asin na pag-abiso in kaso man may magpositibo sa helang na COVID-19. Katakod kini ipinaliwanag man ni Bichara na susug sa iyang Executive Order number 8-1 o ang ordena nagmamandokan pag-implementar din border entry restriction sa gabos na mga bus, vehikulo asin iba pang klase ng transportasyon gikan sa luwas kan reyon pasisiring sa Albay saro sa mga mayor na documentary requirements na haagado na para sa mga malog sa probinsya iyo ining GetPass Contact Tracing App na ini. Kung magigirumduman si kinatawan Atty. Melissa Abadesa Medilla ang nagbusol kay ni sa sanggunian panalawigan kan Albay sa pagsasabi na dahilan nga ni sa nagkaigwanin pagturos ni na kan mga nakalis na daw kana protocols may ginaraman sa travel requirements kinakaipuhan man na mag-stricto kan gobyerno provincial kan Albay tangan na daewan mas lalo pang magdakol ang kaso din COVID-19 lalo pang pigandaman ang pagdakol kan mga tao digdi sa Albay sa mapaabot na Holy Week. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Mga tugang, kinondinar kan Commission on Human Rights ang pang-ambush sa 5 nagada na pulis asin duwang pag-iriba kay ni sa Labo, Camarines Norte. Lawrence Barcena sa detalye. Posibleng kumamiyada na ang paghiling kan mga tao sa Commission on Human Rights na bakusan ng tagasita kan mga may kompromiso sa ley na aligadong na abuso kang gobyerno. Na mismong kinundinar na ni CHR Bicol Regional Director Attorney Arlene Alangco ang pang-atake kan tigtutubudampig sa sabing communist terrorist groups sa 5 police officer na nagadan asin 2 lugadan
kan matao ko ta na ininin seguridad sa ongoing na road construction na magkukonektar sa Camarines Norte asin probinsya kan Quezon sa dumagmang Labo Camarines Norte kay pa sa ng Biyernes din Banggi. Ini ang maharang na binotasang pahayag kanasambitan ng opisyal sa press statement kay ni na sinda nagpaabot nin pakikidumamay sa pamilya kan mga nasambit na namaaram na opisyal na sinda Police Corporal Roger Estoy, Patrolman Joey Quiteros, Patrolman Beneric Bakuring, Patrolman Jeremy Alcantara, asin Patrolman Alex Antioquia. Lugadan man sa insidente, sinda Police Corporal Eric Hermoso, asin Patrolman Aldrin Agito. Susukay alangko dakula kota na ang may tatabang kan patinampo na ini sa lugar na makakatabang sa pag-uswag kang ekonomiya bakusa na sa probinsya kundi maging sa mga kataning kaili na magbebenepisyo sa bilog na nasyon. Saro sa sayang medyo magabat na bidotasan, iyo ang pagsabing daina daw nin pag-justify ang ideolohiya kan grupo kan pinagsasabing communist terrorist groups kaya tulosin dama padara sa paagi kan naga sub-office ng mga personnel para mas lalo pang imbestigaran ang nasambit na kaso. Sa pagpaabot man ng impormasyon sa DCGB News TV Region 5 spokesperson Malu Kalubakib, siring man kay ni ang sa indang statement na pinagkukundinar dinda ang pang-atake sa indang mga police officers na kinagadan kan 5 asin na 2 lugadan. Bukas man ang pahayag kan DCGB News sa ibong na parte may kinaraman sa siring na bagay. Dagdag na bareta kay Bas Henry Boy Mata sa Mobile Unit, ako po si LBB. Number 6 most wanted person kanalbay na arestar kaso udma o kaso hapon. Jomar Bien sa report. Arestado na ang ika-6 na most wanted person sa probinsya Canalbay. Ini matapos na magbutwa ini sa publiko kaso udma sa Banwaan kan Santo Domingo. Unwanted, nabistuhan na si Emerald Victor Bodoso Bagasala, 36 anyos, residente kan Barangay Bungabong, Tabaco City. Siya wanted sa kasong murder. Sa report kan Santo Domingo Police, sinabi ninda na nakareceive sinda ng informasyon na nahiling ang presensya ni Bagasala kasurma sa Barangay San Juan kan sa Indang Banwaan. Tulos na nakipag-coordinar ang pulisya sa iba pang ahensya ng gobyerno para sa ikakadakop kan akusado asin 1:30 kasurma. Matrayumpong na ikunkun sa karsel ang nasabing wanted na persona. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Anti-criminality campaign mas pinapakusog ngunyan kandaraga PNP. Renz Luna sa report. Mas pinakusog pa kan daraga PNP ang anti-criminality campaign na kung saan na halos oral daw asin Burubanggi nagkakaigwanin oplan sita ang mga tropas kan daraga PNP sa halos gabos sa mga checkpoint digdi sa Banwaan in daraga. Kasarabay naman yan ningon yan na bagong checkpoint digdi sa may barangay o sa may bagtang na kung saan na digdi mismo sa may Sipak Station naglaag na ning checkpoint ang naunambitan ng hepatura magin man dyan sa barangay Tabon-Tabon asin sa iba pa talagang aktibo ang sinang pinahigibong checkpoint tanganing makaiwas sa kriminalidad digdi sa palibot. Sinabi man ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabian, hepe ka na daraga PNP, na papapwera digdi sa igibong oplan sita, dahil manggiraray na pupundo sa inang programa na pag-ronda digdi sa bilog na daraga, lalo naman pagbanggi, asin kay riba naman yan ang partisipasyon kan mga barangay council na nakipagtabangan sa indat, ang aning makontrol, asin maiwasan ng kriminalidad, digdi sa palibot kan Banwaan. Magandang bareta, Alas 6:24 oras mga tugang sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack.
Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new Triple Pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan, kayang-kaya. Drink responsibly. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat
mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ito na ang inyong pambihirang pagkakataon to get unbelievable deals exclusively for members of LCC Rewards Plus. Ang LCC Supermarket Private Sale. LCC Supermarket Private Sale on March 26, 27, and 28 at the Level 5 of LCC Ayala Malls Legazpi, Level 2 of LCC Mall Pulangi, and at the Event Center of LCC Mall Naga. Unbelievable deals of the day. Save up to 70% on thousands of grocery products and get a birthday treat of free 200 points. Membership fee is only 10 pesos. Kaya't wag nang palampasin ang LCC Supermarket Private Sale. LCC Supermarket Private Sale on March 26, 27, and 28 at LCC Ayala Malls Legazpi, LCC Mall Pulangi, and LCC Mall Naga. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, magkakaigwa po nin sadit na rollback sa presyo din produktong petrolyo ngunyan na semana. Initanganing makahangos maski por paano ang mga Filipino consumers sa serye in oil price high kanakaaging semana. Base sa estimate kan kumpanya, ang posibleng matapyasan in 35 sagkod 45 sentimos kada litro ang diesel as in kerosene. Mantang ang presyo kan kerosene, iyo anday nagbabago. Sigon sa global expert, bubinagsak ang presyo nin petrolyo kanakaaging semana dahilan sa peligrong pagbaba kan demand matapos suspendero ni nagkaperang European countries ang AstraZeneca vaccine dahil sa adverse effects kini sa mga nabakunahan. Maabot po sa 7,770 o 57 ang narehistrong bagong COVID-19 sa Pilipinas. Base po sa case bulletin na ipinaluwas kan Department of Health, suminakat sa 663,794 ang kabilugan na kaso sa nasyon. Maabot man sa 15,288 ang bagong recoveries, mantang narehistro man kan DOH dahilan para sa umabot sa 577,750 ang kabilugan na bilang kan mga narahay. Mantang unabot man sa 12,068 ang bilang kanagadan matapos madugangan in 39 ngunyan na nasa 73,072 ang total active cases sa nasyon. Mientras tanto, nagpositibo po sa COVID-19 ang duwang opisyal kan simbahang Katolika. Sigon sa report, nagpaparahaysin Lipa Archbishop Gilbert Garcera, asin Caritas Manila Executive Director Father Anton Pascual. Nagpasalamat man si Garcera sa gabos na mga nagpangadyi para sa iyang turos na recovery. Si Father Pascual naka-confine ngunyan sa Cardinal Medical Center sa San Juan City dahilan sa infeksyon kan COVID-19. Gadan po ang sarong padi kan San Agustin Church sa Intramuros, Manila matapos tamaanin COVID-19. Sigon sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP, si Father Arnold Santa Maria Cañosa nagadan ka nasabing helang sa edad na 45 anyos dahilan digditulos na ipinararam sa lockdown ang San Agustin Church. Mantang nakalockdown man ang Caritas Manila sa Pandakan pon Marso 20 sagkod 28 para taunan nindalan ang mahiwasan na disinfection. Magpapadagos ang pagbabakuna sa mga barangay healthcare workers asin sa mga staff kang Disaster Reduction and Management Office kan lokal na gobyerno kan Manila. Inan ipinag-orden ni Mayor Isko Moreno
o sa orden kaini sa iyang health chief nan mga barangay health workers as in City Disaster Risk Reduction Management Office personnel dapat na mabakunahan na sa iyang tinamanindoon nan deployment kang additional na vaccine sa Manila. Iyo ang nakatalaan na magpadagos na magdakol mantang tinamanin ni Moreno na kasarabay ang mga iba-iba pang mga taga-barangay ang dapat mapuna na ang rollout kay ni. Enot kay ni ang mga miyembros kang citizens o senior citizen healthcare workers sa Manila. Iyo ang nabakunahan naman gamit ang AstraZeneca asin ang iba pang mga medical frontliners na nag-edad din 18 hanggang 58 anyos mantang ang iba digdi pinagpili kung anong sa indang gustong ma-inject Sinovac o AstraZeneca. Sa ibong nalado, nagapadagos ang delivery kan mga food boxes sa iba-ibang mga barangay sa Manila. Punhain, duwa naman na barangay ang nakaresibi kay ini. Nagtotal sa bilang na 573,000 sa likod kang 896 na barangay kan sinabi ng syudad. Target ni Mayor Isko ang monthly assistance sa 700,000 na pamilya na iyuan na dai pa nababakunahan alagad padagos na magre-resibi kan sinabi ng mga food boxes. Alas 6:36 oras sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa
Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy, at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. GB News Express. GB News Express. Naglansar po nin panibagong lockdown measures sa nagkaperang nasyon sa Europa. Kaibahan ang France, Poland, asin Ukraine. Ginibo ang lockdown sa tahukan pagitaas kan bilang nin mga tinamaan nin COVID-19 sa nasabing nasyon. Dahilan sa mga bagong restrictions sa Giraray, na ipapasarado ang mga shops mantang inabisuhan ang mga obrero na mag-work from home. Sa Paris, sarado ang gabos na mga non-essential businesses mantang tutugutan man ang pagbukas ng mga eskwelahan asin outdoor exercise. Narinig sa harong kan mga residente sa Germany, sinabi ni Robert Koch Institute na nakaristro nin 17,482 na bagong infections nin asin 226 ang nagadan sa laog sana nin sarong aldaw. Padagos ang ensayo kan o training kan nagkaperang ayam sa Thailand para maging COVID-19 sniffing dogs. Napag-araman na anom na Labrador Retrievers ang pigsalang sa training para makadetect kung sisay ang may COVID-19. Tiga sabing nagigibo ninda ini sa paagikan pagparong sa daplos nin tawo. Ayos ito Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz. Mga tugangan may dara kan detalye. Padingmar, good morning. Good morning, DT. Nagpaluasin na piso ang Department of Health. Manungod sa preparasyon duwa sa kudapat na simana bago magpabakuna. Sinabi ka na Hensin na dapat mag-ingat na ma-expose sa mga posibleng may COVID-19 duwang simana bago magpabakuna. Siguradoon na kontrolado ang blood pressure o BP at katirang simana bago magpabakuna. Sinabi ko ng DOH na magkonsulta sa doktor kung ganagkaipuan para matawan ng magaganing bulong para digdi. Ginawan pa nindo ka mga eksperto sa salud sa DOH na inumunin tama ang maintenance na bulong laban sa hypertension. Karong pagirumdom kan CCTV asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayarang. Pag-asa Ligaspi sa kamugtakan kampanahon kay ba si Melvin Almuela. Unang
sa tuyang latest update sa kung takangkan sa tuyang panahon. Kailan to pa-frontal system ang nakapekto sa norte kang Luzon, mantang easterly so malinsangang duros na hadi sa sirangang karagatang Pasipiko naman ang nakapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon kay bahan na ang Kabikulan. Dahil ang kayan digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sundo sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Maluya, sundo, moderatong duros na hali sa sirangan, sundo, norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura, pigilauman Santas poon 25 sundo 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay masirang na alas 5.48 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5.56 ng pagkahapon. Miss Melvin Almohela kang Pag-asa, DOST Ligas. Business News. Business News. Mga tugang na ibaba daw sa 1.80 pesos kada kilo ang sarong o ang kilo kan sibubog o galunggong gikan sa 260 sangko 280 pesos kada kilo dahil sa kakulangan nin supply. Inibase po sa Daily Market Price Monitoring kan Department of Agriculture as in Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Metro Manila Market. Sigon sa BFAR, namatean ang pag-stabilize kan supply dahil nagpuunang magbagsak nin dakol na sibubog sa Navotas Fishport Complex. Resulta ni kan pagtanggal kan tulong bulan na closed fishing season sa mga panginot na fishing ground sa nasyon. Iyan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat mo ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, and Angel Mostasa, Salado Local. Sharing man ang report kan Mega Force Patrol. Sendong nadangog ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Express. News Express. GB News Express. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. GB News Express. News Express. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet,
sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sandali lang. Kumusta ang tada muna sa mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live. Ngunyan pong aldaw. Mga taga Cabraran, Grande Villar daw. Sa mga tugang ko dyan, Morco family. Ali po sa Asiringman sa Pamurayan, Sorsogon City. Kay Miloy Jing Morco. Ali po kay Omar Morco, sabi ni Ferry Gondola, good morning. Maji Malasa from Balina, Daraga Albay. Gian No Joven, good morning Tabi. Gian Leticia Agrepa from Sorsogon City, good morning daw sa pamilya Arimbay dyan sa Pamilya Agripa and Pamilya Arimbay. Good morning daw sa mga taga DCGB and OKFM. Maria Valdez, good morning. Ricky Amameo from is watching Ting Broquesa. Good morning, Busing Ting. I'm watching from Barangay 11, Mauyod, Legazpi City. Hi po sa kairiba ko sa Sanitation Disinfectant Team ng PHO headed by Engineer Sabater and OIC Dr. Estela Senet. Good morning daw sa mga pamilya Cambroquesa asin Mauyo Osquilyada family sa IMS Barrio, lalo na kay Herna Edna Osiliado. Bati ko ang sa Kuyang Agom na 4:30 pa sana bukas ang radyo nakatantabay sa programa mo Tabi. Good morning Tabi sa Indo ha. Edgardo Barameda, magandang morning daw. Okay, from Bakakay Albay si Mary Baranda. Good morning Tabi sa mga gabos na nakatutok, mga tugang sa Facebook Live. Kadakol tang views ngunya na pag-aaga. Good morning Tabi kay Jerome Milanes, taga Mayon Daraga, Janet Baldo ng Taysandonia, Mabel Añonuevo ng San Roque, Legazpi City. Okay, Bueno, 6 minutos bago magabot ang alas 6 nin aga sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. May init, pamahawan sa Morning Hirit. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng APEC. May brownout ngunyang pong haldaw. May brownout salbatan ng pangyari sa Maabaka. Marso 22, baka 22 ngunyan jing, 2021, alas 9 nin aga, sagkod alas 5 nin hapon. Wow, alas 9 nin aga, mga tugang sagkod alas 5 nin hapon. May brownout po kita. Ang mga lugar po ang mga lugar po na apektado, sus ko, urban areas ini. Urban center ini. Very bad. Smap may erahayon nga ni, may erahayon. Very bad. Anong very bad? Very bad. Ito, ang mga apektadong lugar po, Tabi, yung pinagsiserbihan kan Bitano Substation sa Feeder 1 and 2. Kasabay kita, Jing. Garuyo, Oni po mga apektadong barangay, mga tugang digdisa sa tuya Tabi na palibot. Sure ka? Atang iyo, unan mga apektadong lugar. Sure ka? Bitano, Feeder 1, Barangay Bitano, Poblasyon kang Legazpi, Barangay Pikapantawan, Barangay Pigkale, Sabang, Barangay Sentro, Baybay, Barangay Orosite, Magallanes, Barangay 32 San Roque, PNR, Peñaranda Street, Tabi, Barangay Victory Village, 28, tapos Barangay 26 Dinagaan. Yan, So, Bitano Feeder 2 Substation, ang apektadong lugar, iyo po ang Bitano. Kapantawan, Dinagaan, Victory Village, Barangay 27, 28, Binanuahan West, Binanuahan East, Boraguis, Barangay 23, Imperial Court. So, generator mo, Jing. Pero may nga full tank ang generator. Tada nga yung problema.
Tabi, Barangay 24 Rizal, Lapu-Lapu, Dap-Dap, Barangay Puro, Lamba, Barangay Rizal 17, Rizal Street, Barangay 17, Ilawod, Barangay Cabangan West, Barangay Cabangan 19, Barangay 20, Cabangan East, Barangay 15, Ilawod East, Barangay 35, Tinago. Ano ang rason? Masalida da ang mga tugang kan mga poste. May tuluda at tabing poste na sa salidahan. Sentro ini, urban areas, walang oras tabi ang brownout. Ngunyan pong aldaw. Ang mga balitang yan ay hatid sa inyo ng APEC. Oy, arog ka ini. Question man sana ini. Bata ngunyan baga po, may mga online classes baga. Di ba? Online classes, tabi, virtual classes. Ano na ko ng burnout nindo? Pag daing klase, gari, ang Sabado gayod, gari limited ang klase. Bako jing? Sabado, limited ang klase, budak Domingo. Ano na kung dyan kita mag-burnout? Ano na kung dyan kita magtrabaho? Bata nga ni kadakol mga tugang kang problema kan mga estudyante sa online learning. Asa bagay, gayon pag burnout, mahingaluan lamang sa mga estudyante, Jing. Adi, mahingaluan lamang. Dahil klase. O yan tabi, mga tugang ang burnout. Balong oras? 9 a.m. to 5 p.m. Oy! 9 a.m. to 5 p.m. Ay, sabi kan apik, ay sus ko ngayon. Mareklamo na naman kan si Henry M. Kaya ngayon, mag-burnout ngayon ka mo, alas 9 na. Grabe ka ngayon ka. Ano yun eh? Anong pun kaya? Grabe ngayon sa imong imagination, Mr. Maceda, pagkaring ngayon dyan. Grabe ang imagination mo. Good morning. Dapat mag-adjust man ang APEC Saturday or Sunday na lang. Mag-burnout. Tamay mga online classes. O, yun ang pigasabi ta. Sabi ni 2443. Diba? 2443. O yan tabi mga tugang ang pakiuron tabi kan APEC o kan mga tao sa APEC. Hello, good morning. Hello, good morning, Kuya Hen. Yes, sir. Hindi tabi sa baka kay Kuya Hen. Grabe ang kaway ka na, Peg. Di man, takasuapon nga ni sa Legazpi, pero ang bis nagpalsok ito. O sige, uso, na uso. Hindi na alam kung hindi kaya. Bako naman magalampas naman baga sa bagyo. Sabi na restore na, natatarong pa ka ng kuryente. Nagsalida kan mga poste, bula nag-ayos ka mga linya. Gari sobra naman ang gibo din nila, manindi mabayadan ang mga taday ngayon maiging estable ang kuryente, kundi ngayon maayos ang mga linya, kan poste. Katotoo lang, Kuya Hen. Problema talaga. Kaarap na sabi mo na yung mga estudyante, kaya po ng kuryente, nagmumultong. Online classes. Minsan to, mga aki ko, natitigbak ang laptop. Iyo baga. May problema. Siguro din konsiderasyon ng napik. Minday na trabaho ko matano. Okay. Sige, Migo. Salamat Salamat. O basta ngunyan tabing aldaw, mga tugang, ang brownout natin. Sunday po may ROTC sa Bio. May ROTC ngunyan na may COVID. Baka igwaki-kwan. Anyway, yan tabi. Yan, baka pwedeng estudyaran niya na ang online classes. Sa bagay, pabor nga sa mga estudyante makarest lamang nga niya. Paano sa mga estudyante na grabe ka kasensitibo buda kaungod masyado sa pag-aadal, di ba? Masubmit kan mga assignments kaya rakman baka pwedeng medyo ang Sabado may mga masters, doctoral, may mga klase man iyan, buda iba pa. Baka pwedeng kundi paano yan? Yung decision inday. Hello, good morning. Good morning, Sir Henry. Yes, sir. Ano talaga ang gusto mo? Kuryente o internet? Maski ano na sana, nalipong naman nga niya ako.
Ipadagit mo naman ako ah. Grabe padagit po naman ako unya naga. Ba? Iba niya ako apotong kakanape. Kano talaga gusto rin do? Kuryente o internet? Mas ano na sa nanganin na actually ako mulayas naman ako talaga. Sige tabi. Sige ko, mabuhay ka. Kuryente, internet. Tapag daing kuryente, daing internet. Kajing? Igaman ki mga may internet, mas daing kuryente. O igaman ki sitwasyon, na da itabi ki kuryente, and may kuryente, daing internet. Ay, pangyari. Salamat ka sa inyong pagantabay. Yan po ang mga balita ngayong araw. Balitang may init sa morning hearing. Salamat po. Goodbye. God is good all the time. Mabalik kita 7:30 sa programang Anhapot. Mabuhay. Kamugabos. God bless us all. GB us all. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to Nabidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.